Сылга бытардаах кыргыз киһи буолла. Көрсүбүтүм почти барыта курдук. Аха. Аны уолаана бу тугуттан көрдөххө, бу кырата оһох киһи оҕо. Аха, олох кырата оһох. Оннук диэбиттэр хата уста предмет. Оны мехам яппытым диэннэр бу хаттан маны хатырып туһан эллэйин. Үйэбэ көрөрсүн. Да? Мин арааны охтурдум. Көрдүм да. Хата бу ровно не устарын иһин диэбиттэр. Аны нүжүлүк силимнэммит. Хата. Явка хатыыс хабаҕа. Тылга силими хатыыс хабаҕын оҥороллор. Оччо бу сыдьаа баай историялаах туох буолуон Араҥастан булуллубут киирбит. Араҥастан. Ол араҥаспыт где-то 16 17 сыл. Ити ким эрэ дьанааттаах. Ким эмэ музейын көрдөөтө билмэт.